浪花轻轻拍打岸面，梦幻美景却被远处黑烟划破。explosión muy grande ayer sobre las 8 de la noche y hoy a las 5 de la mañana una explosión tan grande que puso esto aquí como si fuera el suelo. 橘黄色巨大火球点亮夜空，距离古巴首都哈瓦那以东约96公里的储油设施被闪电击中，引发爆炸。sido muy triste, muchos lesionados con mucha quemadura. 现场共8座储油槽，其中1座被击中后，大火蔓延到另一座，再次爆炸，导致上百人受伤。现场消防员至少1死16失踪。总统亲自到医院视察。Hay sangre, si hace falta, plasma, todo. Sí, sí. Tienen todos los medicamentos. Hasta ahora todo está garantizado, sí. Tienen capacidad en el hospital si para más gente. 古巴官媒指出，可能因为避雷针系统故障，无法承受闪电产生的能量，才会酿灾。邻近的墨西哥委内瑞拉出手支援，经过2天努力，终于控制火势。para sofocar el incendio por medio de enfriamiento a base de agua y espuma. 石油公司表示，2座油槽共有约7.8万立方公尺的原油。古巴原本就面临缺电跟石油短缺问题，如今这场意外恐怕让情况再恶化。大爱新闻刘觉瑜编译。